Cholinai, cholinai. Choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Choba kotor cholikha. Cholikha, cholikha. Cholikha, cholikha. TISF long live! Long live, long live! TISF long live! Long live, long live! Tini chwng Bisramganj hatio Bishalgarh Division TISF bwkhaktwi kaisa chini bikhub rally choli tongo, tamni hwnkhe chwng saimano, 9 November o kaisa Abhinagar Agartala o chini TISF ni president borom gwnang Sir Sajal Debbarma bini saka o kaisa attack wngkha tei bini yagra yak belai kheno injured wngkha. Haini bagwi chwng naio je bini bagwi justice nang bagwi, tamni hwnkhe chwng nukha borok West Police Station thangya borok complain khaiya, kintu ba complain khaimani tamo phano kunu phano bini action kwrwi, ulta bini against se ulta pulta kok sawi tei ah jagani bwrwi bodol rok bo Abhinagar ni koyekjon joto ya koyekjon bwrwi bodol rok bo bini saka o kok sida sawi tongo. Haini bagwi chwng naio mani susto bichar wngthung, susto nyay wngthung. Haini bagwi chwng tini o Bisramganj hatio TISF Bishalgarh Division pokho theke chwng tini kaisa homtang rally khlai tongo. Sabo sabo rok tini paisok tongo? Tini o jaga o chini Tipra Mothani block president tongo, tei plus ang division convener, tei chini YTF ni Amchuk Golaghati ni vice president, borok phaisa phaijak. Sorry, sorry, sorry. Sini ba, tini tamno twi jora hom tong le re. Belai belai kheno hambai ma rwo chini social media rokno, tini chini homchang rally o phaimanjak phaimani bagwi. Tini homchang rally chwng khaimani karon chwng chini Tripura hasteni borok rok jotono saimano, jotono social media o nukjak je 3-4 din age je chini TISF ni chini khoroksa state president borom gwnang Sajra Debbarma, bono Agartala ni town bisingo Abhinagar o bo kailai panda chai phaiphuru, swrapsa bakhali dol bai kok sai tongphuru, wansa kubun bosongni borok rok bono attack khaiwi je bongni dol, bini dol bayap tei bono je attack khaimani abono twiwi justice maya wngwi chwng tini yokya wngwi Bisramganj Lenglama hatio chwng tini bazaro muchung rally ma khaikha. Obono karwi tini sabo sabo rok phai oro? Tini chini o je muchung rally o phaimanjak phaikha chini TISF Bishalgarh Division ni convener borom gwnang Durjodan Debbarma, tei chini Tipra Motha Party ni Charilam Bidhan Sabha Kendro ni party ni president borom gwnang Ata Buddha, tei ang khud ang youth ni, Musang Tuluk Logo tini youth ni ang oro tini phaimanjak phaikha. Chwng jotono saimano chini Tiprasa rok Agartala o tabuk safe liya, tamni bagwi hwnkhe khoroksa satro neta bo, bo hai borokno se ama khe town rogo, town elaka rogo hanang phinang khai butok khaijak tongo hwnkhe chini Tiprasa aro pori tongnai rok, baniya khaichanai rok borokni bobisot biyang khai. Chwng abo hai uram uram social media ni bisingo nugwi tongo je chini Tiprasa rokno borok hanang phinang khaimani sak manya wngmani. Tai aboni bisingtwi kwbangma kok khnakha, chini sajra bai salaimani bisingtwi khnakha je bono amo hai kok bo sakha pho last digi je Tripura ni malik norok ya, norok wngwi de mano, abo rok sajak khe abo khe kaisa communal hai khe jati kotor thangma khlai khe borok amo khe nugwi no Tiprasa hai nugwi borok no attack khai khe amo hai belai belai kheno chwng tini norok o muchung rally twi chwng totally condemn khaina muchungo tei chwng abono selengmung yapharo tamni bagwi hwnkhe Tiprasa wngwi tongkha hwnkhe chwng sob somoi Agartala bo tongnai, pahar oncholo bo tongnai, jekunu jaga tongnai, pora lekha khaina bagwi chwng tamni bono town rogo ma thango. Haiphano chini borokno aswk norom manjak ya, ma khe hanang khe khe butok khe belai chaya. Chwng jodi no omoni bo je bujakmani je bunai, bono ang ne bumung mention khaiya, bono jodi immediately tamni bono prosason theke action najaya hwnkhe chwng teibo choba kotor thangna bagwi chwng ready.